Antes ita-boot sira atu haree vídeo ida-ne'e, keta haluha klik like, komen no subscribe mai kanál YouTube ida-ne'e. Veteranus no terseira idade ne'ebé la simu vasina sei la simu osan. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hato'o lia hirak ne'e durante hala'o kampaña vasinasaun iha Postu Administrativu Hatulia, Munisípiu Ermera, Tersa ne'e. Xefe Governu ne'e hateten, posibilidade hahú fulan Dezembru tinan ne'e, veteranus no terseira idade sira ne'ebé atu simu osan tenke hatudu karta vasinasaun, maibé sira ne'ebé la iha kartaun vasina sei haruka fila. Ita-boot sira kuandu bá simu terseira idade, ami sei husu, iha kartaun vasina nian ka lae? La iha, fila ba uma. Funsionáriu bá simu ninia saláriu, ami husu, iha kartaun be vasina ka lae? Se la iha, doutór ninia rekomendasaun ruma iha ka lae? La iha, fila ba uma. Ita-boot sira bá simu Bolsa da Mãe, veteranus nian, ami sei husu ida-ne'e. Ne'e sé mak ko'alia, ne'e Primeiru-Ministru mak ko'alia. Kuandu bainhira sira balu iha Dili ne'ebá kritika dehan Primeiru-Ministru ko'alia hanesan ne'e, ne'e hasai ema nia direitu. Lae. Direitu ida boot liu ema nian mak ida moris ne'e. Entaun ha'u defende moris, imi bá defende ema ida mate ne'e. Ne'e la loos. La loos ne'e ida be husik ema mate ne'e, ne'e krime. Loos ne'e nia kriminaliza nia. Direitu ida be husik ema mate ne'e, ne'e direitu sá, direitu mak ida-ne'e. Aleinde ne'e mós sei aplika ba labarik Bolsa da Mãe sira, funsionáriu públiku no mós F-FDTL no PNTL hotu. Enkuantu Xefe Governu la preokupa wainhira ema balun kritika, dehan impede direitu liberdade sidadaun sira-nian, tanba direitu boot liu iha mundu mak direitu moris nian. Enkuantu tuir dadus husi Ministériu Saúde hatudu, sidadaun sira iha territóriu Timor laran tomak ne'ebé simu ona vasina primeiru doze atinje ona 65%, no segunda doze 41.2%. Agostinho da Costa, GMN.